AEX Gold nelunami annertuumik pilersaarusiorsimanerakaavo kultsimillu tunisessioner 2021 ingerlalluaderpat aatsassarsiorfimmi sulisut 100 missaaniinissaat naattorsuutiineqarluni kultsisiorfimmi ammaqqinniarneqartumi sulisussat 100 naattorsuutiineqarput taakkuadu affaat nunaqavissuussasut pilersaarutaasoq AEX Gold tip pisortaanera islannimiu Eldor Olafsson sammitsiaq aakiimi issuarneqarpoq nalunamilu kultisiortoqaqqilernissaanik pilersaarutik isumalluarfigineqaqaat naattorsuutigaarput nalunami kultsi $390 million sinik naleqassasoq imaluunniit 2,6 milliard koruninik таамааттумик исумақарпугут култисиорфиу писсарсиффигиллуарниссааннут периарфиссақарлуартоқ Элдор Олафсон ависимут аакиимут оқарпоқ тулуит аатсассарсиоқатигиффиат Until Mining кингуллиуллуни налунами култисиорфиммик ингерлатсигалуарпоқ ингерланерлиормалли култисиорфик 2014 ими матуиннартариақарсимавоқ Suurinammekin nuussissarsuutse kattut kettu fietä, nämmin sollutillu okattusset isumakatikin jarnitik tissin parip äätlatsinnarani kiisemi, näämme sivät. Potsuorin ullu, äningäsarsietsiut isumakatikisutiina katto potsuorinik pökettisutiina kappo. Potsuorit äningäsarsia mikäffää täät, uki on muuttu kooni, tyyv öyryy sohtu sallugu. Tokkaanahlu on kaksinnaun pökettivu, pökettikappuun sylkätimu. Hän siinä torin potsöörityt 2010 ja torfikaderpok ukiullu taakku äningäisarsia mikäffää viine rappiatten ginnrat äämaallugu misikirrippaa. Kiu maa sisämän takkarammi kuullu taida tjuukruuni. Tän annikin inaami. Soonarimi amma ukiu ällät siuri nukkaksaatingarumi. Kaffaatinguan pidattaksimaarua otta. Ma ajoissangikkaruakpa. Jeskipäät til sinnip uku pöppiäkkät sigun miäi. Tässä putna minä sollutiko kattusset sudifrafiutääni. Sudisut äningäisarsiasa. Tissin paip ääpääni. Isumakat siisutiin kattut seksityyviusut. Tässä on kisinnop tässä ajungilla kiisemmin isumakat siisut etäisiäkkä. Tissunna kapputtaa kyllä tässä sijauvarsinna ngokpuut. Potsöörit isumakatsiisutääni, tepit et on rappiatten ginnari, iduääredugu, isumakatsiinnin jattokadonnerani, tepit äningäisarsiet tungeviusunut, nuunekaan assin nääneri, potsöörit kettufimminut kissää tiigeduakpäät. Ida asurin maa takkusessa taangin nähtessäni. Mä ajungin nousimassa arvoakpoon. Kollun niin tämä se idin rakkuun arvoakpäätä. Tänäru kissaat, ta pillu ällät ikinnoppaa, mik oota haltrissiusut, isumakatiinin ja nommi, iduat tikku minä simasut, es ikop siudittää sua, ne suujaa vok. Täkku, että pelaappasuit, ätsä tuhlien akkiviissa uut, ilmeiset sinne kiistiin, kepinu etäisiäkään pissaksin ja elonnan nousi muuttaa, mä ettu millu, mä ennen kuin siun juussa loppuut akkiviisin näsimungin loppuut. Tässä minä olen joksakun kaktakpongon, ira, ахиллаттаартарпо я аперсууяртарлун таалу апууффигисар апууссиффигисарпарпут кися нериорсуутигинеқарникуус тамааса ила соорем пакатсиссутигивангут ила агунеқангиммата
Potorilli surinnertik nuannariga mikku aninga sarsiatik annikigalugit suraarunnangitsut hansiine turin isumaqarpooq suriunnaartorngila suri taakku pillungi kisianni siuriini suriunnaartoqartarpooq annikingalungi akissarsiun kisi imma imaanne uangutsinni nuannaringatsim suriffi nuannersuumma uatsinna qimakkuminaarlami Isumaqatigisut atsiornaqartoq 2022 mi marsip 31 ta tungaanut atuppoq. Atsiornaqartorlu kingumoortumik atuuttussaamat aningaasarsiat nikingassutaat sulisunut nussorneqaleruttorput. Manitsum inisiaqarfissuarmi ispiavaayimi inissiat idaat unnuaq marlunneqiteqqutilivissoq ikuallappoq. Ikuallaffiusorlu ullumi imma isikkoqarpoq. Igualllaffiusoq qatserisartunik pilertortumi qamisarneqarsimasoq manniitsumi politiinersup Niels Lyngholmip oqaatigaa. Inuit ataasiakkaat puttumik ioraasimasut napparsimavilianneqarput. Annerusumillu ajoqqusertoqarsimanngitsoq politiit oqaatigaat. Ini alla igualllaffiusu eqqaanniittut aamma eqqugaapput taamaattumik taakkunanninajugallik allamik inissarsigallartinneqarlutik. Igualllannersumik aallaaveqarnersoq suli paasineqanngitsoq manniitsumi politiit oqaatigaat. Aalisarnerpillu isumalioqatigiissitaq aalisarnerpillu inatsissamik piareersaanerpillugu oqallisissianik Hotel Hans Egeemi aqagu saqqummiissaaq. Ataatsimiitsaliarsuup suliani 2020 mi juunip qaamataani saqqummiuttussaavaa. Manna mutsuut angusimanerlutsigit innuttaasunuttakutikkusupparput aammaliitungaviit innersuusutillu saqqummiussavut oqallissigarusullutigit Jens Paulsen oqarpoq aatsarnermut ataatsimiitsaliarsuup suulittaasuattasaniatsigut aamma soqutigisalliqqulit ilaatsigut SEK pingortstalerifik KNAPK SQRPK sulisittisut aamma nusuka ilaasortaapput Avannaataqimussersuanut uummannami ukioq 1989 misiullermerluni ingerlanneqartumut aallarniiso Ulikvist 69 ukioqarluni ataasinngornermi unnukkut toqukkut qimaguppoq. Unammisarnerlu taanna kingorna ineriartortinneqarluni nuna tamakkerluo qimmini qimuttoqarfinnit peqataafiineqarsinnaasumik ingerlanneqartalerpoq. Tungavisiilluni maannamut kingornussassatsinnik tunisimavaatigut maannamut suli ingerlavoq Tännelu amma inuyaqatigiinnu tunniutaa imaaliinnarlugu unitsinneqarnaviangilaq. Mikael Jeremiasen kalaallitnunaanni qimussertartut kattuffianni siulittaasup tullia ilaatsigut oqarpoq. Nunatsinni inersimasut 30% imminut toquttoqarnerani nalungisamminik annaasaqarnikuupput. Tassanngaanaq annaasaqarneq aliasunnermik aliasungaarnermillu nassataqartarpoq. Taamakaluartorli aliasunneq nunatsinni oqallisigineqarneq ajortoq naalagaaffiup aliasuuteqartunut tullissiviata tassa dinasjonaali soorsentarip nalunaarusiami inerniliuppaa. Meeraanermi inuusuttuunermilu tassanngaanaq annaasaqarneq nunatsinni innuttaasut amerlanerpaartaasa ilisarisinnaavaat. Inuit qulit toqusimatillugit marluk tassanngaanartumik toqusimasuusarput toqutsinermi ajunaarnermi imminullu toqunnermit. Aliasuut nalinginnaasoq inikinneruleriartortarpoq annaasaqartunullu taanna nalinginnaasuvoq aliasungaarneq tassaasinnaavoq imminu toqunnermi tassanngaannartumilluunniit annaasaqarnikkut takkussinnaasoq Nunatsinnilu inuit amerlanertsiut ajornartorsiutit eqqartorneqartilluit aliasunnerpillugu oqallisiginnittarnerat kingulliunneqartartoq misissuinerit ersersippaa. Taasumalussaniatsiut soorlu peqqissaasut nakorsat pulitsiit oqartussaasuni sullissisut assigingitsut taakunnamminneq aama inuttut artorsaatiqarnerminni sullissartik aliasunnerpillugu oqaleqatigissalluit nukissaqarneq ajortut Preben Engelbrecht tip nassuiaatigaa.
hvor de sagde, at vi er også nødt til at lade os. Der er gode rådtabud. Uagud, Amalia, så er det godt, at der er meget rådtabud. Næmmer jeg uagud i minut. Der er kun ikke godt, at der er til at Ariasungarnam miru iraatsiutsuriartarnissaq perorsaanissamulluuniit nukissaaqutsitsisartoq iraaniru imigassamik arlaanilluuniit aangajarniutsinik atornerluinikkut ajornartorsiutsinik matoorinniartoqalersinnaasartoq preben enkel prektip aamannassuiaatigaa Ariasunnerllu pillugu kumuunini siunersuisinnaasunik sulisoqartariaqartoq naalagaafiup ariasuutiqartunut sullissiviata iraatsut siunersuutigaa Og de her sovrådgiver kan både lave op til Der er gulv, sorg, lukkende, som indenik, mærkeligt, kommunen, at det er rigtig nærbudt. Ariasunnerllu pillugu politikkikkut periusissiornissaq tapersersorneqanngippat nunatsinnortorsiutit utikuluttuassasut naalagaafiup ariasuutiqarnermut sullissiviata pisortaatannaqissuserpaa Ariasuutiqangaarneq inunnut inuiaqatigiillu aningaaseqarnerannut kingunaqartoruissuusarpoq Nadunarusiaq namminersurlutik oqartussaniit maanna kadaalsuungortinniarneqartor Preben Engelbrektip oqatigaa. God aften og velkommen til denne pressebriefing. Danmark gemi politi tusagasiortunik uallermanna katersuutsitsipput inuitsuivit missaaniittut qaartartuliornermut atortunik pissarsisimasutut aallaasinillu pissarseriarsimasutut unnerluutiginaqarlutik Danmark gemi illoqarfinni arlalinni tigusaasimannerat oqaluttuaraat Daakunani arsallit peqqarniisarniartuusutut pasinaqartut chief politi inspektør Jørgen Bernskov basisutissivo. Vi har fat i alle dem vi har søgt. Ujarisut damasa tigusarivagut Jørgen Bernskov oqarpo. Politi Danmark gib andersani suliniuteqarnerm miksaniatigut najukkatsyuvit misissuiffigaat. Ingasaassilluni islaamisiornermik pissuteqarluni peqqarniisarniartoqarneranut passilliut politiitsuliniuteqarneranut pissutaavo. Tigusarineqartuni arlallit inatsit tungaviusoq naapertorlugu sisamangorpat killisiorneqassappuut. Taamaattoqarneranilu matut matoqqanissaat unnerluussisussaati taasut piumasariniarpaat. Una banani takusassiatut eqqumiitsuli artiguaa qalipaailerluulu banani allamik pigineqarpoq ortahunnor tusin koruunillu missaanik naleqarluni I call performance hungry artist siginnaartittinera atserpa eqqumiitsulliortoqqaattoq tassami kaakkamaneriinnarpaa Banani Miami mi art Basili mi nivingasoq Italia miumit eqqumiitsuliortumit Maurizio Catalani mitsuliaavoq atiqarluni comedian eqqumiitsuliani katersuaasiviup nalingalik akilisinniarneraa aperineqarami ima akivoq I don't know because the gallery took it all my information Danuara eqqumiitsuliani katersuaasiviup paisulisaatik katamaasappivai In the next few days I am a politician paisulisattunniuppakka ullunilu tulluuttun naluara susuqassalu Thank you very much Suka K. Frederiksen nip kraft til mig knappe at rasle ned, at kunne sige kan i billedet, at du er kjem med ikke sagt om at du er rak kraft til mig knappe at rande ret i sin bab udløse penge jo en i sagt om at du kraft til mig knappe at rette i dag og til sin næsegat, at du er gjort op nær i utigere. Kraft til mig er kunne gøre som ud i din nyt knappe at rette som ud, så der så er sunge jo som er sin nyt at lande og så i sort terfigat. At du ikke med kraft til mig, når der er der andre op til sammen i damer af slakkervok. At du ikke gjort dem med, så kan K. Frederiksen nip, kraft til mig, når bare til rasslunde akkosakene af slaserej.
Så kan Kåre Frederiksen nipkraft til Rasslund i 2017 nemlig bare sit den rarende mini, gik om den at bare svak bilslugge bare sit sut i sanik, gør det altid sut at læse med sunik i det ting i tomik, og jeg du i sarsi med gør det Rasslund i og gør det du er på. Da sivit som den magt i arm, den magt i mæling, gæt så sat til det rådling, er det en oppung, da nærm en, da uanset i sarsen, jeg har klart af dagene. At du ikke er sådan en min emigrantige så am ikke at der som man du siger sådan en emigrantige med paradoks så kun jeg er om at du til at bange wellness center mine rasslinger at du ikke kan gruppe en rigtig til slutte tre af fire siopud i Maris er du med sit sårende i dag til godt kunne gå der sut i dag at siu slammig kraft til gamle mig du sagt til den gamle der er med nu er jeg sådan ikke du ikke sådan at kasse at du ikke siopud kanne akku saapatta tää vuotu am eli huissa tammera tää nä riuum annotsin pidossit sinnä nappaasu arlu taanna atugaridersimagaanni nerisassat iluaqutaasinnaasut akiuussutaasinnaasullu suka Kåre Frederiksennip atuakkiamine ilanngullugit allaaserai kudoruun tiusitiagari uskamavisimortarli nesakatuuaqaki paatsernammin allanngorluni oangsiaasanngorluni kisia kuulijanahtumuun astuu tsikisahtu ingersakken nikuun. Am upperi lekku, iluakti tsikatuu. Kanikisaa suttaak atuakkami amma ällaasarin rakput. Suka Kåre Frederiksen nimi kraftsakadan nommi kingomna, ketsosahtsittaa aluahluni, nappaa taakungasiani, ukiuni kinguslanni naakit takpo. Nappaa tinidu ketsosan rasinnaajun naasimasok, kinguslommi ketsosahtsakadan nommini, nagosanit pääsitin rakpo. Tämä silloin sukep inunera maanne sivitsosan rasluni. Inina nu taa aasahtsittaa, inin tokutsafiakin elma taamnepäätskadulli. Uenit etuokkien tekinä kassinnau, uenemmin tämäidelmiä mikuun ruotsin. Inin kaa pysyisimisin, että lakkeni asti utsakkeikkusuppuun pisannottu. Kadupaan maini kässä singetsin, että sinne kassamme. Tämän eri kainilna kassinnaa Sofia Haltrissinik ukiuslip, että uekkiä mini amma ossasin jakpää. Kysyä, että simitään se kohtu, että sinne akkusia kassinne, että kassattaisiin kuisun niväisin. Amel pisin näis ellen mossutsi. Tämä ymmärtää kuva kiinnerisään kinäisi sen, että sen saa ja kappitas sikkiä tuota ja kappitas. Tämä nyt ei ole niitä muentakin kassin. Mutta ne eri nimnäisyys on katsottu, niin kaikki yksittäisessä sosti, että sottisessa ei sikäru. Atuaga kraftsimik nadata kannara nuumi atuakkani ketsi shoppimi manitsumi kakottumi nassamidu prosinnimi pisiessä äärarapok. Tässä ruhlumikkut kanoruumin utasiassa etsikut tässä uusina rissami sitä kanorin nissää meikän hän sinne psakumiutissa vaa unnusjohluasi.